bansa Aceh nyoe ka kecewa. Jadi, tidak mudah seperti membalik telapak tangan. Dan lôn yakin lé lôn, watée nyang tapeugah-peugah nyoe adalah cukup toe. Sementara geutanyoe gohlom siap, kutakot na nyang meulinggai bak teudong nteuk. Kutakot na nyang meulinggai berarti jih bak terlalu euforia. Jadi, maka jih nyoe peureulée pemahaman-pemahaman sehingga ketulusan dan keikhlasan. Jadi, maka jih harus takeumbali kepada dasar. Arti jih peue nyang mampu menggerak dan membuat bansa nyoe tunduk dan bisa tulus dan ikhlas, na kheueh para alim ulama. Karena Aceh identik that dan khusus Aceh adalah identik dengan keislaman. Jadi, nyang lagée Teungku Hanif peugah juga hana salah, tapi kamoe inoe meuseumiké dengan cara-cara nyang muslihat, nyang beradab, dengan cara-cara nyang cerdas dan strategis. Bukan berarti di kamoe berarti jih inoe hana meuteujeuet, namun gohlom tapeunyata nyang bahwa kiban pada inti jih. Dan nyan jeuet takomunikasi dengan intens untuk hal nyang leubeh rayeuk nyang akan tahadapi lom ukeue. Sementara bila memang bansa nyoe hana meusaboh, dan óh lheueh meusaboh berarti jih hana teuhomé lagée nyang ka keujadian, lagée nyang ka u likot, nyoe sama cit berarti jih sama lagée tapoh bansa Aceh. Maka, dengan tujuan tapeuseulamat, tapi bék jeuet keu saboh keuhancuran, malapetaka. Arti jih, meunyoe ka tapeuseulamat, peuseulamat beubeutôi-beutôi. Ya, lagée neupeugah lé droeneuh, Yang Mulia, semoga neubi luwah kubu lé Allah, yaitu Teungku Syekh Hasan Muhammad di droe, tapeuseulamat donya dan akhirat. Jadi, sementara watée lheueh tapeusapat, berarti jih tapeugah tentang kemewahan, tentang ini, tentang itu, nyan cit boh kadeuh inoe di Aceh, nyang bahwa Aceh dengan SDA yang luar biasa. Namun, uroe nyoe SDM manusia juga peunoh, isi otak peunoh, namun watak peureulée dibentuk kembali. Jadi, yang mampu bentuknya adalah ulama. Jadi, uroe takalon deadlock di antara kesultanan dengan sultan, oleh lain-lain juga, sehingga rakyat juga demikian. Jadi, harus bersatu dengan cara apapun, dalam momen apapun, dalam momen nyan keuh terbentuk wilayah-wilayah dan tupoksi untuk dijaga keudroe di masing-masing, sehingga dengan terbentuk wilayah-wilayah tersebut, sehingga keseimbangan dan stabilitas cara bernegara dan cara berjuang secara cerdas dan strategis ka dipahami. Tapi, andai kata tapeugah meunoe, geutangkap lé ureuëng Aceh nyang bahwa harus laju, mudah-mudahan mandum lat batat kayée batée nyang na di Aceh memang hak diudeb sibagoe makhluk nyang merdeka ataupun sibagoe bansa nyang merdeka. Tapi, ban tapeugah meunan bak ureuëng Aceh, nyan ka meu'en gasa laju. Ya, hana seupeundapat teumeunak laju enteuk, hana seupeundapat ka pake laju enteuk. Ya, padahai kon meunan nyang seubeuna jih. Lagée Teungku Hanif peugah nyan salah saboh bahasa baku. Jadi, le hal-hal, le cara-cara, termasuk ngon zikir dan segala macam, tapi dengan tujuan yang sama. Kiban cara Papua uroe nyoe berarti jih lagée meunan. Awaknyan nyang bahwa dianut dengan agama Kristen ataupun dengan agama peue, ya, na nyang agama Majusi dan sebagainya, sebagainya. Sehingga geutanyoe uroe nyoe hanya satu arah sagai, yaitu agama Islam. Jadi, kunci jih bak bansa Aceh. Cuma bansa Aceh kan ada krisis kepercayaan. Walau uroe nyoe dalam carut-marut dan sebagainya, sebagainya, maka jih peureulée ureuëng-ureuëng nyang memang beutôi-beutôi punya, peue nama, kredibilitas yang luar biasa dalam meminit nyoe. Jadi, siapa yang bisa tapeununjuk? Na kheueh óh lheueh tacok bansa Aceh nyoe, ya tapulang bak ulama-ulama nyang pakriban, ulama nyang memang hana meulhok-lhok tingku tijik dengan pemerintahan, hana lhok-lhok meutingku tijik dengan para-para, peue tapeugah, konglomerat nyang ngon perampok-perampok nyan. Nah, meunyoe taneuk peugah ilmu prang, bansa Aceh cit inoe ateueh item muprang, tapi prang nyoe prang nyang pakriban. Peue prang fisik secara terbuka meudeh, ya boleh, boleh-boleh saja, siap juga ureuëng Aceh. Tapi lôn rasa Le hal-hal yang bisa dilakukan oleh, untuk membela tanoh ie droe. Le hal-hal dengan yang jeuet dilakukan oleh bansa Aceh. Inti sagai inoe untuk mempersatukan dalam konteks apapun, dalam konsep apapun, sesudah bersatu baru bisa, baru jeuet tapuseng, tapulang bak ureuëng-ureuëng yang memang mampu merubah watak dengan isi otak bunoe yang ka peunoh. Jadi, meunyoe memang tagembleng dengan cara meudeh, peue hana teuoh teuma geutanyoe Aceh. Jadi meunan han troh lagée tujuan sehingga merasa kecewa, jadi hilang tulus dan ikhlas. Maka nyoe harus tapuwoe lé jati diri ureuëng Aceh. Jadi meunyoe memang hana tapeusaboh, gadoh tamarit, gadoh tapeugah nyoe lakukan jih lakukan, hana jiteupeue lé peugét. Jadi peusaho ilée dalam momen yang satu, sehingga baru jeuet takondisikan sebagaimana mestinya, tapi dengan cara-cara yang Nobelen bunoe neupeugah. Jadi, meunyoe memang berarti hana cara lagée meunan, beda pendapat juga geutanyoe taanggap itu tidak salah yang bahwa nyoe han akan bersatu. Jadi, kekeliruan dan pertikaian, beda pendapat, uroe nyoe tacok adalah merupakan saboh rahmat, sehingga jeuet tapuseng ulée teuh tabolak-balik, tabolak-balik, tabolak-balik. Yang inti jih, bansa nyoe harus meusaboh. Dengan meusaboh, maka mandum jeuet tapeujak. Cuma cara tapeusaboh kan hana mungkin bak jinoe taundang keunoe bak jinoe acara mulod, nyoe ini, nyoe itu, segala macam. Tapi dengan cara-cara yang memang na momen jih yang menyinggung dengan hak-hak ureuëng Aceh. Sehingga inan keuh tabi tapeuleumah kesadaran ureuëng Aceh yang bahwa dari hal kecil kita bisa melakukan hal-hal yang besar. Maka lôn lakukan, maka dengan hal pencaplokan pulo nyan, nyan sebagai test case dan penolakan peuet boh batalion nyan. Dan kalon tingkat teuh keinginan dan kemauan ureuëng Aceh. Keupeue teuma tabicarakan terlalu jiôh, sehingga berarti jih yang na dihujat. Jadi dengan dihujat nyan mudah ditamong gob untuk dipelintir ataupun digiring opini sehingga tarok lé bak sot, tarok lé bak sot, lagée buet rop daruet geutanyoe na. Nyoe bék lé tapeugét lagée meunan. Jadi tapadukan laju. Oh, peukara yang memang detil yang harus tabicarakan target akhir, hana mungkin tapeugah bak Komal. Sementara kamoe i nanggroe. Dan kon makna tayue, tapi peue memang uroe nyoe berarti jih geutanyoe hana tayue, oleh hana tayue, korban sia-sia. Tapi andai kata korban berarti jih bansa Aceh nyoe na faedah, na manfaat, ya hana masalah, lôn sendiri siap. Malah lôn uroe nyoe di garda terdepan lôn dong untuk lôn peusatu umat manusia dengan cara-cara yang muslihat dan beradab. Dan tateupeue yang bahwa dengan dilanggar teknis ataupun aturan-aturan droe, mereka juga bisa jeuet keunong sanksi-sanksi bak mahkamah internasional. Jadi dengan hal-hal kecil nyoe keuh, sehingga memang harus tapeusatu. Jadi inti tapeusatu, tapeusaho sajan ngon ulama dengan konsep-konsep yang memang jelas, dengan konteks-konteks yang memang terukur. Nah, inan keuh baru taeu. Inan keuh baru tacok, tapeulurus dan tapeuteupat hal-hal yang leubeh rayeuk. Tapi meunyoe memang tabanteng laju ataupun talangsong laju bak titik sasaran, lôn rasa lé lôn le that jatuh korban. Kaseb nyan bansa Aceh korban. Jadi inoe taupayakan taperkecil kemungkinan korban, sehingga bisa tacapai berarti jih tujuan ataupun harapan yang diharap-harapkan oleh ureuëng Aceh. Tapi lôn hana sependapat bila memang langsung ju meudeh. Oke, langsung meudeh bila memang geutanyoe ka beutôi-beutôi siap dan ka terkontrol dan terkoordinir berarti jih secara keseluruhan. Sementara ureuëng nyang mantong meupeucah-peucah, nyoe keuh tujuan tapeusaho mandum dan tapeusaboh mandum-mandum demi harapan dan tujuan yang leubeh jroh. Lôn rasa demikian, Engku Hanif, yang jeuet lôn sampaikan dan yang lôn tu'oh peugah. Dan lôn apresiasi peue nyang Engku Hanif peugah memang hana salah. Jadi dari haba, dari bahasa Engku Hanif nyoe maka takulas, lôn kulas berarti jih mandum sehingga harus na menjadi sebuah pemicu, harus tapeugét saboh pemicu sehingga rakyat nyoe bangkit. Meuhana hana cara. Meunan dianggap omong kosong. Ya, lôn rasa lagée nyan, Engku Hanif, lagée buet droeneuh nyang ka neupeujak buet nyan. Berarti harus na acara aksi-aksi kecil supaya mangat lahé aksi-aksi rayeuk. Meunan lôn rasa demikian, Engku Hanif. Terima kasih. Assalamualaikum. Betul. Betul, betul. Jadi, Takirém bak-bak hubungan-hubungan nyang na geutanyoe. Oh, mah, lakée meu'ah Teungku nyan. Hana nyoe, doa mantong. Hai, neupeugah doa nyang kan, doa ju tamah nyoe bacut. Dan doa nyan pih hana peue kan, nyang bahasa Inggris nyan hana takheun peue. Tanyoe hak peuteuntée nasib droe. Self determination. Jadi hak peuteuntée sidroe. Miseue nyoe contoh lagée na ureuëng peugah-peugah. Nyoe tagerak referendum, dia kata, konyol. Ya awai nyan kon ka ijok referendum, jak lakée referendum. Dan uroe nyoe deungon kondisi uroe nyoe, nyan meuteulheueh pih hana lé Indonesia lé kan. Peukara referendum nyan. Pakon, teutakot ibeudôh, peue kheun provinsi-provinsi laén atawa raja-raja laén. Kan Indonesia nyan kan persatuan, kon asal usul saboh nanggroe. Jadi mantong-mantong na nyan akan bicah, kira. Akan lheueh saboh-saboh ju. Karena itu lé penderitaan ngon dumpu-dumpu nyang na di Indonesia nyan. Beda peugah laén suku, suku droe takat. Nan teuingat ni, main bola, ipeutreun teuntara lapangan bola, ilét ureuëng, itipak ureuëng, itrom ureuëng. Nyan heboh ngon seluruh donya inoe, ipeugah, "You from Indonesia?" dia. Purok dari Indonesia, kon lôn peugah. Gawat that di Indonesia, Pak Haji. Nyan keuh nyan lawan kamoe. Nyan bak kamoe, ti beudé ipeutreun itimbak ureuëng. Nyan na ti ipeutreun teuntara hana itimbak ureuëng meunan. Itrom, itipak ureuëng. Nyan lagée meunan. Indonesia hana lé nyang seperti jih. Teuma sayang jih na sidroe dua, saboh dua lhée teumpat nyang peukong Indonesia nyan. Maka jih kong jih. Uroe nyoe si teungoh dilobi keu di Aceh. Nyang di Aceh peue nyang jeuet peubloe ju keu awak luwa. Yue teken lom bak ureuëng Aceh, nyoe bék jeuet tapeugah hai rampok. Hai keubai rampok ka icok, ka iteken lé ureuëng Aceh. Jadi, teupanyang tapeugah peukara nyan, jih dia. Jadi, kunci meusaboh. Saboh tujuan, saboh lawan. Meuseu tapreh dan meusaboh baru tapeubuet, nyoe hana Teungku. Bék tapeugah tingkat peujuangan tanyoe nyoe soe lah, lôn lah, mungkin ureuëng droe beda kan. Lôn kalon masa Rasulullah, apa kah hana geutem teh. Tapi Rasulullah teutap geupeujak buet. Masa Nabi Nuh, inong ngon aneuk hana teuh sampai maté ngon ie raya. Ha, mungkin ureuëng nyoe kon di ie raya maté, mungkin na cara laén kan. Ya Allah berkehendak, tanyoe manusia. Ya, unoe usaha mantong. Ha, jadi, nyang nan jih peue kheun saban tujuan saban lawan, nyoe keu nyoe meusaboh kheun. Hana meusti lam saboh aksi jih. Nyoe lagée nyang peugah nyoe lôn puta sigoe teuk, meusti neudeungoe lagu cukôp barô. Neukalon ju hip hop kan, Aceh terbaru. Nyoe muprang ngon lagu jih. Nyoe pat nyan. Tapi dalam kalon video-video nyan kon di lam Aceh. Dan pakai topeng mandum. Gét that lagu. Jeuet keu peuingat tanyoe. Dan Indonesia pih teumakot di. Tata meunan nyan media, karena ureuëng na ureuëng galak ngon lagu. Na ureuëng galak ngon cara macam-macam. Jadi lagée contoh, Nyang galak ngon beudé, nyan tapakat demo han geutem nyan, teutap ngon beudé nyan. Meunan cit nyang memang geupike cara demo nyang leubeh gét, nyan pih han geutem ngon beudé. Ai dak mubu dak theun-theun deuk beudé, mangat dak demo, sijeuem 2 jeuem dah tawoe. Efek dari demo nyan teugantung peue nyang tatuntut, peue nyang tatuléh nyan. Peue momen lagée apa bunoe. Momen penting. Meuseu di Aceh nyan tiep buleuen na momen. Momen-momen nyang ka lheueh tamah nyang terbaru. Cit na saja peue lé peugét nyan. Tapi takalon kan gadôh, gadôh, gadôh keudroe tuwoe. Hana mandum, hana mandum tanyoe tinggai. Tapi insya Allah lah, alhamdulillah, tameulakée cit bandum beuteubeudôh kan. Beuteubeudôh jih, ha, macam maka peurintah lé ulama, sang lôn, dia hana 100%, 50% ureueng beudôh. Teuma nyang tapreh nyan pih, peue tapreh nyan teuma, keu lôn bék preh. Nyan ta usaha, nyang buet tapeubuet ju. Ha, insya Allah, teuh teupeu kan. Ha, lôn beuhe kan laén meu'ah peugah watée lôn woe saboh watée bak Abu Piah, Allahummaghfir lahu. Jak ju peugah. Insya Allah seulamat. Uroe lôn peugah keureuja, uroe lôn prang grafiti bak jalan. Lôn ceumeucét uroe lôn tuléh referendum Aceh Merdeka, Indonesia penjajah. Partai tu poh bansa Aceh. Partai pepecah belah bansa Aceh, macam-macam lôn tuléh. Sampai pasal waspada dia. Nyan uroe. Nah, lé tajak bak gurée kan. Maka bunoe meuceuka ulama nyoe, ulama jih lôn pih lagée meunoe teuh taturi lah. Keu ulama laén hana peucaya, tameulakée lagée haba bunoe kan. Mandum beugeutem. Geutem nyan meusti tapeugah aju, meusti meu'ah lah tapeugah meusti jih nyang daerah Tong Jeunieb meusti tapeugah kan. Nyan meusti geutem, kan cukup ramé kan. Treun mandum, nyan meusti tapeugah peukara peue, peukara icok pulo. Treun mandum. An dong keu jalan keunan, atawa meusapat mandum. Hinan berarti peugét saboh statement, kamoe hana setuju peukara Indonesia nyan jak caplo, ya peubloe pulo kamoe. Isu-isu meunan, hana payah tapeugah merdeka. Ha, dan dalam Undang-Undang 45 itu leh kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa, beutôi jih. Meunan lah nyoe peue tapeubuet gurée-gurée, gura kan. Ilôn hana cerita lôn. Oh, pandai gurée kan. Droe na adun kamoe. Tapi lagée haba bunoe lah. Allah. Kemampuan na bak ureueng droe na. Teuma lagée haba bunoe kan. Beutôi jih teuha, SLM nyoe teuha. Teuma ureueng lagée haba bunoe. Sayang lah kadang mencawa-cawa. Tapi meunyoe uroe nyoe peukara keuadaan lam nanggroe nyang saban-saban that, pih that-that sayang lôn, beutôi-beutôi sayang. Tapi lôn cara pribadi hana mampu lôn tulông sidroe-droe ureueng. Kadang na teutéh cuba peugét lah saboh-saboh useuha bék tapeugah lé that, ipeungeut ujong jih. Teuma-teuma peugét kan? Ha, keuh lagée haba bunoe ju. Pelaku lah, ubé-ubé na péng, pelaku perjuangan. Baru lhée ga lihat awak dari, peue kheun, dari Amerika, sepakat karena nyoe momen gét, ipeugét dikeue EU Parlemen, aksi demo nyan beserta na tameurumpok ureueng kan. Dan nyan na ibi publik lé awak Papua karena jaringan jih diundang tanyoe. Tapeugét penting man lhée nyan, man saban-saban penting. Dan sibagoe isu lah atawa info, teuma nyan hana, oh, tanyoe teuka atawa han, na ipeugét nyoe di Paris karena Prabowo dijak u Paris. Bak tanggal 7, tanggal 14 buleuen 7. Jadi info-info lagée nyan tanyoe memang cit na ureueng sidroe nyang seutôt info kan. Jadi tapreh tabi. Meunan baroesa nyan kirém peue kheun perwakilan atawa delegasi Indonesia untuk ya, peue kheun ya pakat rampok tanoh Aceh, hase bumoe di Aceh, hase bumoe Papua, di Maluku dan dumpat laén. Nyan lagée di, peue kheun di Amerika baroesa. Nyan peue kheun Sulawesi, Sulawesi tuntut jih makai peugah merdeka langsung gata nyoe. Tuntut hak, tuntut macam-macam lah. Jadi dalam forum PBB di New York baroesa, nyan kon Aceh, Papua, Maluku mantong nyang tuntut Indonesia. Meunyoe Aceh, Papua, Maluku hana laén, hana solusi selain merdeka. Hana negosiasi lam peukara nyan, teutap nyan. Nah, tapi miseue raja-raja laén nyang pernah teudong jameun, lagée salah saboh Sulawesi nyang peugah, nyan tuntut jih hak-hak lagée beumeuteumeung lagée Aceh, beumeuteumeung lagée palaén. Sabab jih deungoe sagai di Aceh nyan jai, tapi sang lôn hana sijai-jai jih cit. Meunyoe tapeugah meuté-té, meuté-té, meuseu jameun mungken ijok, oke. Meuseu jinoe hana cocok. Karena pakon? Nyan minyeuk ka ipeuhu pipa u binéh laôt, ikueh minyeuk macam ka icok, meuh, uranium, batu bara, hana teupeu-teupeu ka icok. Ni that péng nyang ijok nyan. Ni that ijok péng nyan. Ipeubloe barang geutanyoe ngon dolar. Ijok péng geutanyoe rupiah. Mandum na le rupiah nyan. Meuseu tapeugah aju ijok siteungoh-siteungoh meuta laba jih. Peubloe meuseu jih padum 17 ribèe per pu nyan kan. Ijok, peue kan, 1 dolar 17 ribèe padum ka uroe nyoe. Jadi hana yum péng, jai that-that pajoh laba jih. Jadi peungeuet, beutôi-beutôi peungeuet ureueng tanyoe. Jadi meuka sadar nyan. Lagèe haba bunoe kan. Meuseu memang na ureueng dalam nyang peue kheun nyang memang ka bekerja na, na hasil-hasil raya geubantu seperti jih. Leubeh-leubeh deungon keumampuan keukayaan uroe nyoe, padum lah meukoh jameun kan. Bloe laén memang nyang peureulèe. Atawa jameun takoh beusoe meulah uroe nyoe, model lhèe ipe, 3 kilo, 4 kilo hana su ju. Bloe meutujoh krek, na péng dum nan keukayaan kan. Beutôi lagèe nyan mantong, terima kasih keu ureueng syik lôn mandum ka dua-dua. Nyoe meuseuna su lôn preh boh su teuk hana lôn lakèe idin. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Teungku Zia. Mungkin apa na papar bacut. Hana ka jeulaih mandum ka geupeutrang lé Teungku Hanif. Hai lôn ngon Teungku Hanif ka treb. Ka treb na hubungan kamoe, mampu teucerita meunan cit. Nyoe cerita keu ukeue. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, piôh nyang muda. Wabarakatuh. Piôh, piôh. Droe. Takbir, Allahu Akbar. Tetap merdeka. Waalaikumsalam. Neukalam bacut ayah muda. Mungkin na peue neutanyong bak Teungku Hanif nyoe. Neubuka mic ayah muda. Jroh meuhana nyoe kan, lakèe meu'ah, kon hana galak lôn peugah haba ureueng droe, cukup seunang teuma geuhaba bunoe kan. Watèe tanyoe beda watèe ngon ureueng droe, mungkin ka biasa peugah meujaga uroe éh mungkin kan. Tapi lôn hana nyan.